Amang raja nami dohot pande soripada. Dison nunga huparade hami. Tung songon dia pe nuaeng na hupasahat hami tonus panganon on, anggiat ma tu joloan on dilehon Tuhanta di hita hasadaon jala boi hita masipataridaan di ulaonta on. Tung songon on pe na hupasahat hami songon iboto ni umpasa ma i, sititi sitompa golanggolang mangalahona. Tung songon on pe nuaeng na hupasahat hami tu hamu sian hami hagogoonmuna. Sai godang ma angka pinasuna. Gabe ma tutu jala. Di hamu boru nami, nang hamu boru nami, di na hupasahat hami dengke na mokmok, dengke sahat. Asa on ma dengke na gabe portasmuna mardalan rumah tangga i, asa dapot di hamu rumah tangga na bahagia. Asa anggiat dapot asi ni roha di hamu, di hita apala ni ruma. Songon i di hamu songon hasuhuton ni parumaen nami, simatua ni parumaen nami. Manang songon dia pe, simatua ni boru nami. Manang songon dia pe dengke na hupasahat hami, amangboru, las ma rohamuna, tarlobi partondionmuna. Jadi, sai ditimpal Tuhanta ma dengke siudur-udur, asa anggiat ma mungkur roha na gabe ma burju na gabe hamu, ianakhon nami, apala ni ruma. Botima. Pasahat dengke tulang ibonu. Bah, nunga dengke tu hamu songon dengke. Dengke jolo. Hamu saluhutna ia tu hamu dengke. Jadi, sai anggiat ma songon dengke sinuhut on, holan manimbung hamu tu ginjang, manimbung hamu, manganhon hamu tu toba. Nah, tu saroha hamu bere da, na mula huboto hamu, ingkon masihol-holan do hamu na dua, asa boi dapot hamu cita-cita keluarga na bahagia. Ate amang, mauliate ma. Tulang nami, tulang nami Siahaan. Siahaan. Dison, Bagas jolo ni Tuhanta, di siahaan i ma tutu inang, marhasiroha hita di ari sadari on, laho mangkalashon pesta perkawinanmuna di bagasan di siahaan i, anggiat ma tutu, anggiat ma tutu, las roha ni dagingmu, manganhon dengke boru hami. Jala anggiat ma tong dipasupasu Tuhanta, manggohi anak, manggohi boru, di ari na naeng ro, sijahaonmu pasupasu sian Tuhanta. Anggiat tongtong hita marhasiroha, asi roha ni Tuhanta. Jadi, songon i pe, dengke boru hami. Na mesti ma hami menanggung hamu, pasahat dengke boru, boru daerah, daerah. Jadi, pasahat. Salu, salu. Onom, onom, onom. Tadi kau pegang kamu ada budena, salu. Buat kamu ada budena. Salu, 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 salu. Abang. Ikan. Piga nai? Piga nai? Opat nai panganan. Opat nai panganan. Onom, onom. Onom nai panganan. Parmasada rohanta, martangiang ma hita. O Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di ginjang ni saluhut. Ai ma keluarga na diparui Tuhan marhite Tondi. Dison hami parpunguannami na marhula marboru mauliate pestanami marhite paradatonami. Ro ma Ho tu tongatonganami mangajari hami dohot mamasumasu ulaonnami on. Padao angka na naeng manggunduri ulaon on Tuhan. Dison ma ro hami anak ni Hutabarat. Mangadophon sipanganon basabasami tu raja i hulahulanami marhite paradatonami. Gabe gogo na imbaru di hami mangkorhon hahipason. Laho mamuji pasang pomparanmu dohot mangula ulaonnami. Songon hata sipanganon ma hudok hami, tung so sadia pe amang, las ma roha amang. Simandokkon, Simanohon, jalo i, Bapak Lindung. Pinggan panganon tu dengke tu Sirup-Tiampang. Paraman. Paraman. Tiampang. Paraman. Pinggan panganon tu Bapak Lindung. Simanjuntak. Simanjuntak. Dengke tu Sirup-Tiampang. Panganon Simanjuntak. Haha ni Pariban. Namboru. Haha ni Pariban, namboruna. Dengke tu Paraman. Pinggan panganon tu Paraman. Paraman. Eh? Paraman. Paraman kita, Mas. Hah? Ema. Dengke tu Paraman Sibolga. Ema tu Sibolga. Pinggan panganon tu Tolu Arsada. Dengke tu Guru Silaban. Pinggan panganon tu Tolu Atua. Tolu Atua. Tolu Atua. Pinggan panganon tu Tolu Atua. Dengke tu Simiung. Tolu Atua. Rasa Simiung. Dengke tu Soramona. Tolu Atua. Tolu Atua. Pinggan panganon tu Tolu Atua. Jangan, jangan ke mana, pelan-pelan, ikuti ko, ikuti ko. Itu anggo, itu anggo. Supaya ada itu. Jadi, tulang rua tu talu. Selamat berbahagia. Semoga Tuhan memberkati dan memberkati selalu. Hasuhuton manang ulaon. Jadi hupasahat hami ma tu songon manise tu hahadoli Angka Tunggal, mardos ni roha ma hamu dohot anggi doli, Ompu Raja Nataho. Gabe ma jala horas di hamu sada ni pamoruon nami. Nunga ro hamu tutu mandapothon hami. Asa hea ma tutu angka parsaulian hamu pamoruon nami, songon i nang di hami sada ni pamoruon. I ma tutu amangboru. Nunga poso hami mangan jala las, nunga mansai las roha nami, jala sahat ma roha nami. Atau mamasu-masu ma Debata. Di na pinasahat nami, i ma tutu dipasa-pasa gabe pamunas ni keluarga saudara, siparoha ni, sipaneang ni amanta na martua Debata. Asa dohonon nami ma tu hamu amangboru. Mauliate ma di haha nami, alana tung tangkas sisirasirasi na hulaulahon di ulaonta di bagasan tingki on. Naeng pinabotohon ma tu hita na mardongan tubu, ala bona suhut ma di hami anggi dolimuna, raja i boru Hinobahan. Naung taadathon di ulaonta di Sibolga on. Ba, raja na tumati ma paramaan dohot panarpon, ba, di hamuna hahadoli nami ma susuhut rap hapordahan di na mangalusi sise manang suhut ni hulahulanta. Nuaeng pe, nga dos tu dengan anggi dolimu, hupasahat hami ma tu hamu, asa hamu ma mangalusi sise manang suhut ni hulahulanta. Jolo ma raja horas, raja horas. Tingkos ma tutu raja ni anggi, raja na tumati songon panambol tu hami hahadolimuna ma na gabe na laho mangalusi sise ni raja i hulahulanta. Jadi songon i ma di hamu si raja ni hulahula nami. Molo pe tung hami na mangalusi sungkun ni raja nami, raja ni Raja Simanungkalit, tiba-tiba hamu raja nami, ate boha pola na sampulu nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Hatop ma tutu di usan sise ni angka raja di naung pasahat hami. I ma na sipaneang holi-holi. Tung songon i pe na boi tapasahat hami. Songon hata ni tutu ma, kalau nami sitingki ma na sigompa, ulang-ulang ma ahuna. Otik so sadia na tapasahat hami, raja nami, sai godang ma pinasuna. Taringot tu sungkun ni raja i. I ma nami, i ma tutu sipanganon panggoda pararasan ma. Raja i Simanungkalit. Songon i ma tutu nangkining nunga hualas hami be. Sagat mangallang dengke na tabo, dengke na mokmok, dengke simudur-udur na pinasahat ni raja i. Sai anggiat ma tutu sahat pinta-pinta ni raja i. Marhite pasu-pasu ni Tuhanta, boi hami sauluran na marhalto ma na niangkatan di robean. Horas ma hami na manganhon, suang songon i ma tarlumobi hamu si raja ni hulahula nami na mangalean. Songon i ma tutu marangkup do na hundul mardongan songon mardalan. Asa tangkas ma Purba, tangkasan Angkola. Asa tangkas hita saluhutna marumah, tangkas ma hita rap mamora. Siangkup na uli, i ma di tingki on, di naung rap mangudurhon hita nangkiningan, i ma anak nami na gabe helamuna, borumuna naung gabe parumaen nami, naung tadurhon tu bagas ni bagas joro ni Tuhanta. Di sadari on ma nian, jadi uli ni roha nami, hami pasahathon somba ni ngolu nami tu hamu si raja ni hulahula nami marhite adat na gok. Sidok boti ma hami raja nami. Anak. Oh, pokoknya jauh, jauh, jauh sedikit. Pasahat nami, tu ise pasahat nami, raja nami. John, tak usah hitung foto lagi, ada foto deko. Untuk laki-laki. Mana itu ikuti itu. Jangan sokong tu, jangan sokong tu. Ke bawah lah, ke bawah. Asokong dia kan tu. Asokong. Dia kapal kamera ke mana? Kapal kamera balik ke mana? Itu, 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 itu. Paskan ke situ, paskan. Silakan duduk. Kau bisa duduk. Hela nami, boru nami, dipasahat Debata ma boru na malo marsahit dohot anak na boi panungkunan jala pangandaluan. Asa tangkas hupasahat hami pasulada pasu-pasu, tangkas ma hamu gabe sahat ma na sumangi na pasahat. Jadi dison tung mansai las do rohanami, laos dipasahat raja ni dongan sahutanami do sian Medan tu hamu sada, i ma songon hata ni situatua na mandok, bintang na rumiris, ompung na sumorop. Ala asa hamu dung mulai on tardapot hamu sude angka pasupasu na uli, pasupasu na uli. Jadi dia hamu ma i, jamita nangkiningan i dohot hata pesan ni sian Kota Medan. Baen ma jolo tu ahu kelapa. Asa sahat solu sahat bontean. Sahat pasahat nami annon ulos on, sahat ma na uli na denggan tu hamu. Boti ma hata ni hami, mauliate ma di hamu, mauliate ma di Tuhanta. Parmusik nami.